Эй, хан кызы, аз ишегеңә мин керәем. Буең һинең сифат итеп мин күрәем. Хан кызы нимә дип яуап бирә? Минең буйымы күреп һиңә ниләр файда? Агыйҙелдә зифа ҡамыш күрмәнеңме? Был нимә? Ниндәй таҡмаҡ? Йырлап әйтешеүме, таҡмаҡлап әйтешеүме? Йырлап әйтешеү. Диңгеҙҙән дә атыулы, Уралдан да ҡалҡыулы, донъяла иң тулҡынлы, диңгеҙҙән дә атыулы, Уралдан да артыулы. Нимә булыр? Әйт шуны. Бала саҡта 2 йәштән, 3 йәштән, 5 йәшкә тиклем сәсмәү талалар. Сәсмәүҙең осонда суҡ тора. Бәләкәс балаларҙың сәсе 7-нән, 8-дән, 12-нән үрләп, сәсенең оҙонлоғона ҡарап, сәсте 2-нән үрә башлайбыҙ. Бик мөһим, битләренә сәстәре төшөп тормаһын, күҙенә инмәһен, танау тишеге менән ауыҙына инмәһен өсөн, бала сәсе менән, балаларҙың сәсе йәһәт үҫә, бала сәстәре күп була. Бына сикәһенең өҫтөнән сикәләп үрәһең. Бер аҙ сикәләп үрҙең дә, түбәненең өҫтөнән ҡабат төшөп китә. Һәм дә уларҙың осонда суҡ була, бына ни генә, еңел генә була. Был 5 йәшлек, 6 йәшлек балалар был. Анан ҙурая төшкәс, ҡыҙ ҡорона инә башлағас, бына ошондай сәйләндәрҙән матур итеп, бына ошолайтып сәсмәү яһала. Бер пар, бына быныһы эшләнгән сәйләндән, бына. Ҡайҙа? Бына. Мин уже үрегә әҙерләп ҡалғанмын. Бына сәйләндән. Бер яғында уның тәңкә, икенсе яғында ҡорт баш. Сәс толомона күҙ теймәһен өсөн. Бер яғында сылтырап торған тәңкә. Бына был сәйләндән эшләнгән. Әгәр ҡыҙҙың сәсе йоҡа булып, ауыр сәсте күтәрелә алмаһа, миләш ағасының ботағынан онтаҡ бисер яһайбыҙ. Уны һалабыҙ паҡыр һыуына, ҡына һыуына, һалып төҫ индерәбеҙ. Һәм дә бына ошолайтып ағастан сәсмәү яһайбыҙ, сәсмәүер яһайбыҙ. Бына күреп тораһығыҙ, ҡортбаш, тәңкә һәм осонда. Сәсмәүҙәрен сылтыратып, бейә һауа килемсәк. Бына былар ысынлап та сылтырай. Бына күрәһегеҙме? Бына ошо сылтырап торған көмөш тәңкәләр арҡаһында, еләнгә тағылған көмөш тәңкәләр арҡаһында, күҙ китә халыҡ араһында. Ни өсөн башҡорт ҡатын-ҡыҙы, ҡыҙҙары, ҡатындары тәүҙә ишетәләр, унан һуң күренә. Улар атлап килгән һайын сәсмәүҙәре сылтырап, сулпылары сылтырап килә. Бына был ағастан эшләнгән, тәңкәләп эшләнгән. Бына был сәсмәүер коралдан эшләнгән. Бында бына әгәр ҡортбаш булмаһа, иң көслө был да ҡабырсаҡ бит инде, перламутр, мәрүәт. Рудынканың ялығына ҡарағанда, ошо сәсмәүерҙәр 45 сантиметрҙан 70 сантиметрға тиклем барып еткән. Сыбыртҡы шикелле сәстәр бына былайтып, былайтып бейеләр бит инде. Оҙон сәс бейеүендә лә сыбыртҡы шикелле уйнап тора. Ул бейеү бик матур. Минең ҡыҙҙар аны яратып бейей, оҙон сәсте. Инде мәгәр башҡорт ҡыҙҙарының бер ҡасан да сәсе сыбыртҡы шикелле шай-вай итеп теге яҡҡа был яҡҡа һуғылмаған. Аны сәсмәүер менән күпер-күпер яһап үргәнбеҙ. Бына беренсе күпер китеп бара. Сикәләп үрҙек ти. Шуны хәҙер ике толомлап елкәһенә төштөк, осон яҡҡа ебәрҙек. Бына уның сикәләп үргәне. Бына был яҡта толомо. Хәҙер әсәй кешеләр яратып эшләй ҡыҙ балаһының. Өҫтәнерәк башлағыҙ, түбә сәсенән алып башлағыҙ матур итеп. Түбә сәсенән алдыҡ, ҡолаҡ артын алдыҡ, аҫҡа төшөп киләбеҙ. Бына ошо тапҡырға еткәс, елкәһенә. Бына сәсмәүерҙең сәсмәүерҙе яғып аҫта ҡала. Бына был яғын икенсе толомға мин ҡалдырам. Икенсе толомдо сәсмәүеренең был яғын алам. Мостик. Бына ошо ерҙән, бына ошо ерҙән, бына ошолайтып мостик яһарға тейеш. Күпер. Бына күрәһегеҙме? Бына ҡыҙҙар, мин килеп еттем бына ергә, бына сәсенең осона бынау хәтле тороп ҡалды бит инде, ире. Был сәстең оҙонлоғона ҡарап 2 метр лентаһы, таҫмаһы, метр ярым, 1 метр, но никак 70 сантиметр булырға тейеш түгел инде. Түбә сәсе бына улайтып алам. Ҡолаҡ артындағы сәсте алдым. Был бына уже сәстең икенсе бауына китте. Елкә буйындағы сәсте алдым. Килеп етте бына теге мостикка тип ҡалдырып киттем бит, бынауҙы. Бына шуға ҡушарланым. Быныһы үҙенеке, был яҡҡа ҡуйҙым. Бына был яҡтың сәсмәүеренең осо был яҡтан бына тора. Күрҙегеҙме? Тарттым. Бәйләнем. Һәм дә нығытып ҡуям. Баяғы теге яҡтағы сәсмәүерҙең сәс башы менән. Так, бына ошолай була. Ҡараны. Оҙон сәс килә ята, килә ята. Ошо нимә менән мостик күперҙе бына унда эшләйбеҙ. Һәм ул шуғына килеш ята. Бына ошо сикәләп үргәндек, был яғынан был яҡҡа ебәрҙек. Усындағы нимә ул? Бына күрҙегеҙме? Күрҙеңме? Хәҙер бына тора бит. Сәс ҡаптың нимә, сәс бәйләгесләре. Сәсте бәйләйбеҙ. Бына был ерҙән бәйләнә. Икенсе ерҙән бәйләнә. Беҙ сәсте шул тиклем һаҡлағанбыҙ. Ҡатыҡ менән йыуғанбыҙ. Һаҡмарға төшөп, йылғаға төшөп сайғанбыҙ. Бына бынан тикәләп ҡуйғанды алып та ташлап булмай. Бынауҙан кейҙереп кенә ҡуяһың. Тимдән эшләнһә лә бында ҡуйырға кәрәк ҡорпаш йәки тәңкә. Көмөш тәңкә булһа ла ярай, баҡыр тәңкә булһа ла ярай. Баҡыр тәңкәнең файҙаһы шул тиклем ҙур. Әгәр баш ауырыуы көмөш тәңкәнең дә файҙаһы. Ошоно уҡ маңлайға, бына Советтар Союзының 5 тинлеге бар бит әле. Шунан шуларҙы әйләндереп, бына ошо маңлайға өс кенә 5 тинлек, Йәбештереп кайтып торһаң да, ул весь баштың ауыртыуын һурып ала. Рәхмәт тагын. Башҡаларҙың кистәнгәне, ә бының бына суҡлы, күрәһегеҙме? Суҡлы. Рәхмәт. Ҡайҙа күрһәтегеҙ инде. Нисек эшләнгән? Тәүҙә миңә сәсен күрһәт. Дөрөҫ үрелгәнме? Бер мостикмы, ике мостикмы? Ике мостик. Ике күпер. Һинеке нисә? Беҙҙә икәү. Ике күпер, молодцы. Афариннар. Эйе, бына шул ике күпер. Бына сәстәрең буранмы, ҡойонмо, ни саҡлы нитәм тиһә лә, бөтәһе лә йыйылған. Иң нимәһе, мөһиме бында сикәләп үреү. Сикәләп үрәбеҙ ҙә, ҡолаҡ арты сәсе менән түбә сәсен ҡушабыҙ. Икенсе быуынға, өсөнсө быуынға уже елкә сәстәренән китә. Бына ошолайтып эшләгәнбеҙ.